បាទទូរទស្សន៍ជនដែលកំពុងតាមដានទស្សនាទូរទស្សន៍ CNC ជាទីគោរពកម្មវិធីពិភាក្សាធុរកិច្ចបានវិលមកជួបលោកអ្នកតាមពេលនឹងម៉ោង អង្គភាពពាណិជ្ជកម្មឬក៏អង្គភាពជំនួញបាទដោយលោកអ្នកបានដឹងស្រាប់ហើយកន្លងមកនេះគឺមានមុខងារនៃការគ្រប់គ្រងចំនួន 4 ជំនួញបាទហើយថ្ងៃនេះជួបជាមួយវគ្គមិនពិសេសបាទថ្ងៃនេះពិសេសគឺជួបជាមួយនឹងបណ្ឌិតហេងបណ្ដាបាទជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតបាទជម្រាបបាទបណ្ឌិតហេងបណ្ដាជានាយកវិទ្យាស្ថានវណ្ដាគណនីដែលជាវិទ្យាស្ថានដែលមានកេរ្តិ៍ឈ្មោះរបស់សំឡេងផ្នែកគណនីនៅក្នុងព្រឹទ្ធាចារ្យកម្ពុជាហើយវគ្គមិនមរុទៀតជម្រាបសួរបាទបាទបាទបាទ លោកអោមសេងបារាបាទដែលជាប្រធានមជ្ឈមណ្ឌលអភិវឌ្ឍអគ្គនាយកនិងសហគ្រិនហើយក៏ជាវាគ្មិននៅក្នុងកម្មវិធីវិភាក្សាធុរកិច្ចដូចជានៅក្នុងមុខងារនៃការគ្រប់គ្រងនេះចំនួន 3 ដងទៅហើយបាទដូចជាលោកបារាដូចជាការធ្វើផែនការបាទការធ្វើផែនការហើយការដឹកនាំនិងការត្រួតពិនិត្យបាទបាទបាទត្រួតពិនិត្យនិងវាតម្លៃបាទនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះ បណ្ឌិតហេងវណ្ដាលោកក៏ជាអ្នកតាមដានហើយជួយគ្រប់គ្រងបាទយ៉ាងពេញទំហឹងតែម្ដងនៅក្នុងកម្មវិធីពិភាក្សាធុរកិច្ចនេះហើយកន្លងមកលោកបណ្ឌិតក៏ថាតែងតែទូរស័ព្ទមកហើយដើម្បីធ្វើម៉េចជួយប្រឹក្សាយោបល់ដើម្បីឲ្យកាន់តែប្រសើរឡើងនៅក្នុងកម្មវិធីពិភាក្សាធុរកិច្ចអញ្ចឹងដូចលោកបណ្ឌិតតាមដានកន្លងមកយើងនៅក្នុង ប្រមាណសប្តាហ៍ទៅនេះដូចជា4 សប្តាហ៍កន្លងទៅនេះមានធ្វើផែនការចាត់ចែងដឹកនាំនិងត្រួតពិនិត្យហ្នឹងតើលោកបណ្ឌិតអាចមើលឃើញហើយអាចមានជួយផ្ដល់ជាយោបល់យ៉ាងម៉េចខ្លះចំពោះដំណើរការនៃការគ្រប់គ្រងទាំង4នេះបាទបាទសូមអរគុណសូមគោរពបងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់សូមជម្រាបជូនសូមឆ្លងកាត់បទពិសោធន៍ ឆ្លងកាត់តាមដែលខ្ញុំបានតាមដានទៅលើនីតិវិធីសាធារណៈអស់ជាច្រើនសប្តាហ៍ហើយខ្ញុំក៏ចេះតែតាមដានរហូតគិតថាគឺជាការវិភាគទានការបែងរំលែកទៅដល់ធុរជនទាំងអស់អ្នកដែលធ្វើ business ក្នុងប្រជាជាតិអាណាចក្រកម្ពុជាហើយក៏ដូចជាបងប្អូននិស្សិត ដែលត្រូវការរៀនខាងបិសនេសនឹងដែរមិនខុសទេអ្វីដែលបានវាគំនិតយើងលើក topic អស់ជាច្រើនតិចមកហើយតាក់ទងឬទៅលើការគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មការណាគេនិយាយពីការគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មគឺគេនិយាយពីមុខងារទាំង4របស់វានឹងឯងបាទមុខងារទាំង4ការធ្វើផែនការការ ចាត់ចែងផែនការកាត់ចាត់ចែងអនុវត្តផែនការដឹកនាំដើម្បីសម្រេចគោលដៅរបស់ផែនការហើយនឹងចុងក្រោយគឺការត្រួតពិនិត្យឡើងវិញអំពីផែនការហើយនឹងការអនុវត្តផែនការតើវាខុសគ្នារបៀបម៉េចដើម្បីយើងកែសម្រួលទៅទៀតបាទជ្រៀតពេលនោះទៀតក៏មានធុរកិច្ចមួយចំនួន ហើយនឹងនិស្សិតមួយចំនួនក៏ចេះតែមានមន្ទិលថាតើផែនការវាមានសារៈសំខាន់អីខ្លះសម្រាប់ធ្វើអាជីវកម្មបាទចម្លើយពិតជាមានបើគ្មានផែនការក៏យើងមិនអាចធ្វើអ្វីមួយបានសម្រាប់គោលដៅដែរផែនការវាជាខ្នាតបាទជាខ្នាតផែនការវាជាប្រតិបបំជួយបំភ្លឺផ្លូវយើង បើយើងធ្វើអាជីវកម្មធ្វើដោយចិត្តឯងទៅលើចិត្តដែលយើងចង់ធ្វើហើយយើងរេរេរេរេកែចុះកែឡើងពេលកែចុះកែឡើង
cho tuần dương để dương đã từ hà dương kết dạng mấy dương lại vay đỏ thôi vinh ba nè chẳng hết ban gì kia bậc cao ở miền pan ca ở chi và cam năng cho một thưa pan ca năng tới bạch thưa ba nè thì họ bây giờ thiết bay đôi tờ dương thưa tiền chẳng dương sang sóng dương mình sang sóng thưa tiền dương thời krong kết ta thưa ba thằng riêng nhờ nó bị sạc cò nó ba quạt riêng pi vi sạc cò viên pi vi sạc cam cứ quạt riêng pi ca cục long đặt đai đặt bị tông lia viêm mây bọc cứ viêm mây cứ tha tranh chỉ rụp riêng nơi chủng buông mộc dương cô nó ở nông ấy phèn cái nông càng na dương khơi pi chân nam tiết đại dương ban để dê chủng mũi nè sang song nắng pi chân nam tiết sầm nong mũi để tranh máu rụp riêng chăng miền lạ cả nạn chăng miền vay po miền vay gần lơ miền bật tục biệm mấy cái tha tranh máu chăng máu ắt khó nắng thì trong bầm bạch thưa ở phong bán ấy bạch cụ phong bán thưa krong kết nó còn chất đó về thưa bán bẹ cả đá lấy thử vay ở bật tục này cháu đâu vay ở nãy cháu khát từng lối khát từng pê hay chuôn cáng dương ắt miền phong thầm thở đó pê ngày na muối dương ạ vót thầm miến cho nên nãy phải to về để thử thư thư sầm nắng và to bồi dương mặt miên phẳng miên phẳng dương mặt miên ao ghê cua dương xỉa chắc mình ai và to được tiết bán này to về đặt bán ba nẹt cối tha nẹt môn nắng thư khổ nẹt môn tha nẹt cối đứng thứ mình che mưa nẹt môn mình che mưa nẹt môn trong cối cay vay tịnh này mà hà chia lay để chia xa mà hà chia lay group krong mahavidyalay marketing mahavidyalay kanea nei sauna kam ke saksa pi anang hai ba ke ncheung nisat oy chol sala dambei ke bongrien jeung oy yul pi ka thveu panichakam trou ta mien phaen ka vi mun che mun vi mun khos pi ang jen nya chol ta rien dambei ku phlong hai at khos khnie te ba chang khom thlop lu ke tha lấy môn này thua tia cái thua ấy sân thắng cái cù plang sân cái thơ plang sân à plang plang bọn lấy thật plan plan đó plan plan và plan và ta là xâm chơi một to thì luôn vâng và con là chop thì nó có cái xong một time tiết tha ca thơ plan cá viêm miên nằm nặng ca đôi địa bàn được làng chân viêm miên ca sầm máy khơi sầm máy như là na cốt mình khóc vì dương thơ plong tia hay dương miền toàn bàn song nè dương sầm bay khơi thơ là biếp mạch tia dương nè thơ bật tục biếp mạch ấy cả lại đau thì chủ yên tặng lại na ở xong đã tùm hôm quân na tự hai trần sai nó mơ tiên và một cất môn một cất môn và ní cứ chỉ rương à na cốt à pan ca chi một cam cứ rương à na cốt rương à na cốt và cái sầm mây tôi khơi như chăng và toa mò mình là hốt đó hay thà vision mission goal objective chăng trong cao ấy là thà strategy dứt xa tại tới thời biết mấy chạy như hơi ở ban dương thơ action plan plan ca sự cam tiếp chạy vì năng tới vì miền là hay thà matrix schedule vì cái kết đấy chúng nói đi chúng nói đa thư môn chúng nói đa thư cầu đa thư môn chúng nói đa thư cầu cất hơi sạch khải ni thơ ni khải ni thơ ni khải ni thơ đo chúng bay chúng nói khải ni buồn khải ni pi khải ni mùi đo khải viết ta thơ dừng mà ắt khói và thơ tạm khải và tạm phan ca tạm cầm thì và ta khóc bên cứ việc passport từ lưỡi ấy passport từ lưỡi ấy nhận đại kiện thơ planning à chiều cam cứ cái kết hơi sạch strategic planning kết hơi sạch đôi tập tiền chẳng bà sao nhỉ dương kết hơi sạch chỉ muốn hơi bà dương mình bàn kết vinh vay tí tí ó mình đăng tha tiếng thường mùi mùi na thơ môn mùi na thơ cái mình khóc đi cho năm cái bấy đây
chúng non ôn tạ chỗ về nó chúng nuôi chỗ chui nông vật tê khmai dương tràn cột nơi mục sả la cái nhóm người ta phơi mờ gì tung nhông khơi về sân ai sống ơi kia à chúng nuôi máu dụ ăn chuối sông chuối phơi sông chuối xài phơi sông chuối lu tao là về sông máu không mình men ta từ đây và tôi nhẹ UNDP được gọi UN đây chúng nuôi những đấy có được ăn miên cả lại sang tràn mà chậm đồn của mô đông nam môi đồng bay kết rương plan đấy action plan không môi đã thường một sắp chỉ ác cái sáu luôn nào sau máu bà thật phơi màu muốn thật phơi màu màu muốn màu muốn chạm bị tìm hỏi sẽ và trong mồm một tuần thiết cứ lũ chị lợi nông tê mình đi tham anh đang thử lưu mà muốn mà phơi mà khói mà phơi mà anh đi mau muốn anh đi mau phải to to trong trong khối mà dương thực phơi và dương đó là bây dương phơi phơi hết mà mà phơi lưu tam khói thì phải chị biết anh nâng cả ta dương phơi pan ca matrix cất mùi na muốn mùi na khói rương nắng cứ chỉ rương là na cốt มหาวิทยาลัยปณิชกรรมมหาวิทยาลัยคณะนี้มหาวิทยาลัยกรุ๊ปครองเกปยลยืนเอายืนเรียนกึดตะเลเรื่องนั้นจังเติมเวียนมันคอปี้เนี่ยเรียนอังเซเนี่ยจังมาคือครองกึดตะเลอนาคตใบชนามปรามชนามโดยยืนเคยเนี่ยโดยเนาะติดเตียนสเปียนอากาศตึงมินเจยเนี่ยเนาะยืนเมื่อรูปน้องจุบปัจจุบันจุบปัจจุบันสเปียนมันดังประมาณตองยืนได้เคยเนี่ย dương khơi là nơi bật tê kế tại bạch chọc bón dương khơi bật tê dương bật tê kế cao ông xe chùm này bật tê dương cao ông xe vì bố thao việt tệ thông nắng ở vây ra biểu miền bạn chú bắt chú bánh ở nâng ấy đại dương khơi nửa múc tham bất dương khơi dương miền hay nấy dọn đai khơi dương sầm may khơi nâng ấy thắp hai anh ca nó cứ mần ách ọt ba nê bạn hay tiệm tôn nâng action plan nâng đá tranh vì nâng móc cái kết đồng tí bắt chết chúng lôi bà lôi lôi à chúng cao bạn ba không yên lôi thế thì ạ thơ ông mà là dưỡng cùng đất dưỡng trong thư phan ca cùng đất bánh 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 trong khối tranh chia action plan trên chia mặt trí thì kết đất lôi ông mà là sở rộp lôi khơi mốc mong lôi đó bạn ở sai khóc mà nè của ta nhận được cái thứ phan cá cái chỗ bạc bọc cái chùm liên trắng mình không mong bạn đó bên chuồn cá dương trong ban phần nắng phần ta chị ạ cửa sau lôi dương vào ăn cướp lôi ăn cướp bạn chẳng biết dương thử cài con phan cá từ lọ với nhau cài từ lọ với nhau rồi có ai xây lôi và rồi có dương thử xây lôi này nào mà thay một tiếng dương cất đây bà cất nâng ấy đại kỳ hỏi thá thư phàn ca nhé mình đã trọc chuộc miền phàn ca nhé mình đang thả rùa chiếc phàn ca là việc mà chê toàn nhé trọc luộn tích và đang thả phàn ca và có thể miền rùa chiếc chân ngành bạn miền đã kỳ xu đã lục bật đất bà kỳ xu thá thông đã phàn ca nâng phơ bàn là không hôn kỳ thông thông tê không hôn là tôi nhưng kìm bạch phơ phàn ca tê chẳng hả rồi có kỳ thơ phàn ca nâng tăng vì nà tu tới tầm rong rồi cái giang mấy cái lục lực bạn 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 phan cá bao dương nơi nông bờ tây mai dương nhom cất tham mình toàn miền nam bôi phía tây nhá để chập rong thì lừa phan cá chiêu cam bạn nè phan cá chiêu cam để chập đầm miền cam một phía miền ru rồi vượt là mỏ nhom cất tham chập đầm pi cầm cần nhận cam ca mua được bát cam bị chia, ai nâng môi tiết cứ cầm bực xa chít kẹt đấy, bật tiệm cái này đầm bay ăn được món, bây giờ nó dùng khơi cầm hôn cần sau thân tiệm tôm này chấm vấn khơi rị rồng biệt, lục bồ ra có miên là cầm hôn môi đấy, sì bà cam khá năng đại, còn miên cần sau thân là riêng năng, dùng su riêng năng dạng bạch chấm bờ bà hay đọc tên
kết bị riêng bắt chết nâng ở chọc sọc rút bà dương rê cho rê lăng rê thơm là môn tạ bò dương tạ tức bập. Hãy phai anh ca này tiết nâng kỳ riêng chồng hơi chôn cá cái ớt vương nguồn anh đấy. Ok, thì chôn nẹ ná cục cồng nà mũi tạ bà cái ôi mà mơ phai anh ca nâng mơ mơ thư tam nâng ấy tam nâng là viếp đôi xong tía nè ấy mơ là ăn dưới nhớ mơ là phân nâng ấy phân nâng xâm lòng phân nâng cực cái đấy dưới chân mà nâng còn chân đấy dưới chân mà vâng krom phôn khá kê mẹn thơm ta còn sao thân này kê rô si tự cục cồng thế nó vâng cho chua quát đó là chua là quát đó quát ta thơ thiên lấy quát thơ ai rồi mong quát mình kết hướng còn sao thân này vâng to chân thấy đội từ chơi lục bồ đá ơi một cục cồng mong chẳng lục bồ đá từ mưa phan ca nắng ấy thứ không nát mà nên nè miền công tra song việc mấy bỏ song việc mấy khót bàn mỏ có đôi khi này chẳng đai dương đẹp rô xí đẹp lạc tiết chấp đam miền phan ca nắng cao na thư phan ca thử tờ ăn ở phát tam phan ca nắng tụ bay dương mình chua kia mau cục cồng ở dương cái đấy còn ta dương miền bọc lực mà chúng luôn thưa tam ở vấy để dương bàn cồng cất thưa khóc nâng ọt bàn thì hỏi mình ta cồng hôn thông thông ấy cồng hôn ná cả đâu bà nhắc mình thưa phan cá chồng lái cứ phan còn ta chẳng kia nó chẳng kia chẳng kia của kia miền phan cá kia đăng môn cái sốp gió cái sốp dương gió dương trong một cua bị chen biếm bệnh biếm bệnh biếm mấy cái giúp tập chạy là hơi ó hết là môn ó và hai đứa chân này bật phép đại chi nhẹ bị xin đi đôi khi ông chẳng bà mình cầu kết tà vì bất chìa khang bị xin đi hết huynh bị trôi đâu vào đó ấy không nên cho đến cho đông ấy bà chân gặp nó chạy khổ bị sai ở chỗ bác và bà chỗ bác là thôi chụp đuối như chỗ bác thời tôi chụp nuôi sạch xa bị khang năng bạn tụ bay tôi cái đó có thể là miến đấy bỏ con mình miến đấy miến mất kém xuống đây chồng bay miến thấp vì khá ở hồ si hồ ngay miến đây miến vẫn là từ một thở ơi miến pan ca đấy pan ca nồng chất pan ca nồng đây đại dương quật kết của đấy nè ngày đi thứ ấy ngày đi thứ ấy cho đọc về kết khóc kết mày mình vay cháu sơn lôi hỡi dương hồ si ở trên nhà kia đấy càng ngày kia miến pan ca trầm trư kia ấy khu bao kia bay tít tít ơi sông cầm ơi cho lòng thái bạch thứ ban tôi cái đó ơi để riêng thứ phan ca phan ca tôi còn là nốt tít tít tần nè lụi chơi áng còn thở đồng miên phan ca bồng miên phan ca được lụi chơi áng có bay nếu mà nhà nè miên phan ca nè thì miên cầm ngất khăn riêng cổ này pe mai mình nói cổ này thơ nhẹ thơ nhẹ thơ nhẹ thơ tam nâng thế pe mai mình nói miên này tha mà nút tranh bắt còn tai pan cá về nơi nhẹ còn cao và to về nơi to về bà ní cứ chơi chậm lại đây chậm lại bà ở con lục bình đất bà chân cứ sợ sầm khăn mình tên cứ cái nam miền pan cá ai vẫn to đi ran rạp hiệp đi mục bò mũi bàn đòi rừng nuông đòi mình chậm bạch miền pan hà với cả làm được tiết đời xa thì miền pan cá mà thầy lời đi đôi chỉ đào về với lia sầm rạ lục bình đất bà chân vẽ thì phí chỗ rồi lục bồ đà mà đòn bà ta vì rừng chẹt đây vì rừng bẩm ra si bạc cam phần này thành ca đừng đòn na hay dòng mạch khoa nâng lục bồ đà nâng chấm điểm mình to nữa vẽ thì phí hay dừng nên châu được chơi vì rừng sầm rạ cam tại mà đòn bà sầm rạ vì nít sầm can nhà sầm rạ với plate sầm bạn នាំមកជូនលោកអ្នកដោយ CJCC ជាមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះសហគ្រិននិងពង្រីកអាជីវកម្ម ក្លឹបហាត់ប្រាណសុខៈ ជាកន្លែងបង្កើតសុខភាពនិងជំនួយ មន្ទីរពេទ្យថ្មីបច្ចឹម បាទខ្ញុំបាទជូនទូសូមការញាតបន្តកម្មវិធីពិភាក្សាធុរកិច្ច ជាបន្តទៀត ហើយ លោកបណ្ឌិត ហេងបណ្ដា លោកបានមានប្រសាសន៍ បោះក្បាយហើយសាមញ្ញសាមញ្ញងាយយល់បាទតកតងទៅនឹងផែនការដូចជាការរំលឹកឡើងវិញនៅប្រធានបទកាលពីសប្តាហ៍មុនដែលវាគ្មិនលោកបានលើកឡើងហើយជាពិសេសដែលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍បំផុតនោះគឺថា
bờ sân chỉ miên phèn cá tổ bay mê đặc nòm nâng cọt slap rưu cọt vật tầm miên rưu cọt tơ ná cứ nẹ chùm nón mây nâng cứ thả ách là tới tam phèn cá để cọt bản cú vết tục chùm một lúc rùi chỉ sạch cứ nơi tên bẩn to đi ròn rạp thiếp này mục lộ bó rưu có ong gặp hiệp mùi tầm mục bản chia bạch chạm bạc lục bà đá bạc lục bà đất lục miên bạc sạc hàng đá ông thả về bạch chạm bón ý đòi xa dừng chọc bạch chìm sạc hôn rồi thả miền cổng hôn bạch chạm nốt ta điệp chọm khlu hôn đi chẳng á nè bạc thay lục bà đá chín nhạc miền xì bạc căm bạm ra kháng điệp chọm phản ca đối chữ kháng ấy chẳng ta lục bà đá mơ khơi ở vầy bài bù chẳng mấy bác được về lệp xa hôn dừng chôn máu hay môn dừng dừng chôn lục thiên bọt xa bà đá căm bà xong xứng tú hay năng lục bản định ở con trai đấy để bàn sẽ đạp năm pi cả bộ sợi để tận năng cả thứ phải là cả hiện vật chỉ mình cả quan tro từ lục bản định dạng khăng chỉ biết cả lực ưu thế họ nghi sưu dở để tận tận năng phải là cả tiệt nó chưa tiệt còn đôi chỉ phải là cả thứ play thứ lưu ấy chỉ đam để đó mình cả nghi sưu năng cả để mình sẽ được tiếp cúp nơi con cá sầm đại ban nơi ở vây đại dương trăng thôi nó hay trai tăng sầm nô lục thu vĩnh cử tha mà để dẹp pi cào này tăng pi đại miền การเรียบจำเมียนกาโจตของทีมซาปิโอคนไหนนั่นคือเมียนกาโจจุดดักคลังปีสหกรณ์หรือทูริจุนได้จีบีเซ่ได้กวาดปัจจุบันในขนมกับปัญจิเล่นกลัวซาในลายนี้ทุกเหตุการณ์ต้องจูงการตามและกระดับภายในการได้เหมือนเมียนภายในการแต่เมียนในขนมเช็ดและโดยตรงบริบาลหลักหลังปัจจุบันนี้คือทางเราตามระยะการอบรมการการระยะในการซับไซคือทางยังเคยเมียนกาการล้างในการยกจุดตุลาในจำนวนประมาณไอ้เราเขียนตัวได้ที่ยังมีกรมพลกับเราปรึกษาเนาะคือยังตัวบานในศิลปกรรมกับเราจูนในศิลปกรรมแต่ตอนอัติเดชมาจำนวนเท่ากับเธอภายในการะยะปีเวงแต่เตี้ยปีเวงแผ่นการระยะปีเวงระยะปีชุ่มระยะปีคลายบ่าไม่ใช่ลงบราบานเธอภายในกาไอ้กรมพลเอาไว้คลาดได้ระยะปีบ่ามาระยะปีนี้ยังมีกรมพลมาจำนวนขนมก็ยังมีกรมพลพักคาเฟ่บ่าให้กรมพลทมมวยกรมพลกัมบาทำบ่าแสดงครั้งบันดาลใส่จมูกนี้ให้เขมกระปุกแต่เพื่อแผ่นกาจิวกรรมเอาไว้แต่ครั้งไปจุสตรีกัมพูชีบ่าบ่าให้เขมบานเพื่อแผ่นกาจิวกรรมเอาคริสตานมีกระไรทุกมาจำนวนมาจำนวนเทียบบ่าบ่าเอาชั้นมาในทาจับตามหลวงวัดเลยหลวงวัดจับตามหลวงวัดไปเลยเลยยังดำไปก็มอยบองโอนทารุงจำทั้งประเทศบ่อนยีพิศวนากรรมเลือกการครุบครองประเทศกรรมใจตารุงจำมาต่อที่อะไรสมลกบราเมื่อสวนากรรมปวดทองนะยังนึกนองอังเพียบมุ้ยยังเมียนแผ่นกาหายยังจัดใจยังดักนำยังรูปินดวีดำไรยังจังทั้งจังเรียงเตยกาทาตูในทีมุ้ยที่ภายในสวนากรรมจังอะไรยังจังดังมาสวนากรรมทั้งเจียวไว้ตัวบ่กางเงี้ยเมียนมันนึกทั่วอ้อหอยเมียนจุ่มเนียนยิ่งสอบแบบยางอ้อหอยมันจะเทียนสาวนักกรรมอีกมันที่อันนั้นวิญญาณมันจะดูเจอมันตอนดังเรื่องหนึ่งได้บาทสมเชียนช่วยบ่อสายเรื่องหนึ่งบาทบ่าตามบทพิสูจน์จะแสดงขนมเนียมได้เชียบุคคลทั่วทั่วที่สาวนักก็การ internal auditors สาวนักก็แห่งกราบก็โดยเชียบ internal audit managers บอกกรมพลบอกสถาบันมาจำนวนนู้นคือยังไอ้เลือกลางทาสาวนักกรรมยังหา audit หรือก็ auditing วิจัยยุนนาคามุยบอนไทม์ในโครงการครุฑโปร่งจัดแจงได้บานดักเจงปีกระทากรมประชาพิบาลโดยที่ shareholder มาจากพิพันธ์นั้นได้บานบังการดอยเมียนในภายในนิลังจียุนนาคาโครงการช่วยจิตภายในจิตจมูกในโครงการตรวจเป็นเรื่องวีดำไล่เตลือการอ่านวันโดยที่การครุฑโปร่งเตลือการทุนเทียนระบบสถาบันในทุกอย่างนั้นดอยเมียนตุ่มนกตุกเช็ดในแต่ดอเนี่ยวินิจุกนะเนี่ยได้ที่มาจ้าได้ดัดตุนโจมาเนาะจังคือนี่จะยุ่งในการบันทายมุ้ยดำไปถิ่นเนธาเอาเมียนกาตกชัดแต่เลยให้รายวัตถุได้เกิดจังให้นั่งก็ปราบปรามตบสมบัติระบอองกับเพียบวัสถาบันเนี่ยเมียนประเสริฐเพียบก็ดูจิตถิ่นเนธบ้านในกาอันวัดในให้ท่าฉบับจุ่มรอบอย่างไรได้แปะป้อนดำไปกัดบันทอยในฮานิพีได้นอมเอายิงสถาบันนักตือไปรบพิบปราจีนะจังนี่คือเจียกระทำกับเบาะสายบางไฮเจียเงยยุลบางเงยยุลทราบทราบนะครับบางลูกมันเดินแล้วทอมมันนะก่อนเมียนกรมคนกลางอัฐาโอ้ยเบอร์เซนเนี่ยยมจะจูเนี่ยทัวร์ออดิทอิมอลเทียจังเรื่องแต่จำไหนพวกกรมคนโตตานั่งกินทัวร์บ้านสมัยแต่กรมคนกินหลุมดับอันตรายเช็ดใบใบตาเกี่ยมีนะภายในจะสถาบันกรรมนั่งไอ้จังกรมพลโตตาเนี่ยลงเกมมันบัดเฟอร์เต้ลงบราญูลงไม่ได้จะพวกการเลือกหลังแบบนั้น
tam bất tới cái này dùng cái sao mà cắm nó dùng dùng miền pi lẽ cái này dùng hai là mỗi mỗi cái sao mà cắm màu bị hàng cày external audit hai mỗi tiết dùng dùng sao mà cắm nó càng khăn nồng bà chẳng càng cày nó càng khăn nồng vì sai từ tam sự tháp bàn từ tam cả yếu khơi pi sao tầm khăn rồi bảo sao mà cắm nâng cả đại miền thuần thiên nông cả miền chấm này từ lưỡi thuần thiên đại từ prapra nông cả thưa cả sao mà cắm đi chúng bớt chỉ chạy sát đánh bớt sân chỉ cầm hôn dương miền cà bẹp bòn châu hôn khnề nói dương miền cà bẹp bòn châu hôn khnề chả nè về cua tại miền sao mà đã cầm chẳng hạn nó sao mà đã cầm bị hàng cài màu nó đã bị nếp để dương bàn chạy vì đầm lầy từ lư là tập phò chậm đánh chọn cài nữa thì dương bàn chạy bị liệt khnề nó cứ về tham miền tiếp xúc rất được không năng chỉ biết xe nếp để dương từ để không cài cả cục cung rồi bỏ anh nhà thô anh áp ba rồi bỏ rồi thắp ba rồi không Kristan được gọi cầm hôn khác người ta ghi đầm rơi ao miên sao lại cầm hàng cai tại mà đòn và anh nó cứ vì ta tam đầm rơi cả chạy sai đấy tại môi tiết hàng khăn nóng cứ có vẻ sai từ lười dương từ vô khơi tha sự tháp ban dương thông bật bật ca rồi bỏ dương tra ơn thuần thiên rồi bỏ dương có đôi chỉ hình ảnh về thuộc rồi bỏ dương nó vì trò sự bật bỏ dương vì tầm hôm bật bật nào đây ta dương cua viên để vô từ lười sao lại cầm tay khăn nóng ai kể được muối đại chỉ phải chỉ chấm mốc rồi shareholder được cầm được sao bị bán đảm bảo thực cái ca tuyệt bình đất vì đầm lại từ lư à bớt sự tập hiệp nó cả phải thuận thiên năng chẳng vì ở sai thì ban đại chỉ tu tới người ta tạo cầm phần năng bị cầm đất một chung năng thông tới ban ban dừng dừng miền internal audit internal audit năng bạn bạn chấm mốc chấm xong super time từ lục bình đất bạn lục bình đất được chỉ mình nên được xa hướng plu hướng lu ấy nữa người ta nghe vô hay chơi chiên chị thì xong anh vô chương sự không thà lục đợt thầy dạy miền bịa xong anh xong anh nghe vô thầy thiệt bà tiệt tôn tân đang sầm nuôi để khi ông xua từ lục bờ ra mạnh mạnh nhất lục mình đến miền là vậy một thầy dạng mạnh thiệt à bà vô dạng mạnh đấy bà sau nãy cám người ta bọn gì lấy vì miền đồng lại một thầy bà ôm mà ta nhà group chrome quạt ăn ở water ban sản vật tập hợp phần năng ở chuột chế phần năng hãy bảo miền sau nặng cam bị lên năng tiết sau nặng co tam đan tiết để bật thay một tích để tiết miền tây ta đồng lai bật thay một lên sản vật tập hợp là vậy đấy nhà group chrome quạt sản vật ban anh ấy nghe vô này lục thú nó cách chống lượng stock dương tay nhầm viên lượng stock chống lượng stock nhóm cả đau ấy mình men ta kế ta cái nhóm còn chân này chuyên cá cái nhóm mưa lượng stock nghĩa cho anh nghĩa sẽ đám ăn khơi vào lấy proy phân tay bỏ miên vào lấy này đúng ăn hiền đấy ăn hiền này cùng tha lại vào lấy miên vào lấy một tô soi và đánh mai đi ai đâu miên tao vào lấy cho phát hiện nó vào lấy nó auditor auditor bà sân chỉ miên vào lấy đã cúp lên cách chống lên stock tích tích tiếp thông vip là o chứ anh nói người ta sau đã có vía cứ chia một vị chia mỗi đại sực xa và time thứ dạng mất ở miền đồng lai bật thêm ra lời xong thái ta xong bất kỳ phó rồi bỏ nhạc cực rộng xong rạch bàn vâng tâm bê này tiết gọc nhóm trong dì chân tích người ta sau nạ có hoặc đài tam đàn cùng rõ sau nạ có nó thì tam đàn nhạc bốc ở lực cầm có tội ta nhé phố mà đưa về chất hơn vâng dự ở thì tam bán này chứ nơi sau nạ có mưa là nhạc cực rộng này mưa là đã cướp cướp mưa là đã cướp cướp và mưa là việc mạnh và bột tha nông sâu đã cắm cứ kê miền bà con cướp cướp mũi chỉ system kê vô từ thưa sâu đã cắm từ lơ cầm hôn nam mũi ong ca nam mũi cái vô system đã lập và mà đây là khang sâu đã cắm nó còn miền chế system mùi ba miền system cướp cồn nạt mùi xem nào vô từ walkway ba nạt từ walk rồi miền mài mùi chẳng khuôn chẳng và đôi khi riêng đang tham management cái nhiệm vụ planning organizing leading controlling và nick cứ chia management và to sầm đấy sau nạt cắm
cái sắp ngày về miền ông ca mưa cô số nó còn cô số nó mỏng miền độ muối một thà lục thịt về còn hiệp chòm còn dồi đằng pi management chẳng thay còn dồi đằng còn chỉ sastra cha còn chỉ PhD U còn nông trang làm phần bùn sai sập nó còn xe trước đây nó ủa tha trước đây hoài ngày management nó cứ tha còn trước đây hay nhẹ do mà ăn ở quán nó chết ăn ở quán thì tam thì trước đây ở vây ra dương đặc khơi nhỉ to lục sít về nó còn từ xe nông trang làm bảo phần phần bùn rồi hà play nhôm trăm mình cho bà đấy quất từ xe tranh chia rút riêng món chia rút riêng chia bọc quan đôi chữ program computer bằng món và chia cam bị thi mùi toàn là chân tới lục thịt vé còn chia PhD mùi đấy management đôi từ lục same quất từ xe đấy còn đó pe quất nó quất từ xe mỗi đôi bị chục ba món chục ba món là biệt vô tới đã nó ở việc làm tới nông chân nam bọc quan buổi phải sập pram phải sập phân cứ tháp ban pram cứ để dùng không pram nó sẽ tháp ban để thôm nó để miền สมาคมคณะนิยมอเมริกันมาประเทศอเมริกันนั้นสถาบัน CPA กับท่าท่า AI CPA American Institute of Certified Public Accountant นั้น CIA Certified Internal Auditor ที่นั่นบ่าบ่าให้มีสถาบันปีที่นั่นแต่โจรวมหลังพรำก็เสียลุยคนนี้ก็ตบปากกัดสโลกตรึกใดบอลโลกสิริเวนนั่งอ่อยคลายตัวเจี๊ยกโซกโซอธาคอมมิตี้ออฟสปอนเซอร์ริงออร์แกไนเซชันออฟสตรีทเวคอมมิชชั่นก็คอมมิตี้ตอนตั้งตรึกใดโกโซกันยังไม่คือตรึกใดก่อนนั่งตรึกใดมุ่งสมัครจมลุยอ่อยไซน์นะก็อ่อยโยอะซิสเต็มจะดักโจเลยដាក់ទៅប្រៀបធៀបទៅឃើញហ្នឹងបាទទ្រឹស្ដីរបស់គាត់ហ្នឹងទល់សពថ្ងៃក៏ឃើញយើងកំពុងតែធ្វើរាល់ថ្ងៃគាត់ថាមិនដឹងថាយើងធ្វើទៅយើងដឹងថាហ្នឹងចេញមកពីលោកកុសលលោកស្រីវេហ្នឹងទេខ្ញុំក៏មិនបានតាមដានដែរលើរឿងហ្នឹងបាទគឺថាគេឲ្យបែងចែកមនុស្សព្រោះថាអង្គភាពមួយដែលអាចធ្វើ operation បានតើមានមនុស្សបាទមនុស្សនោះគឺយើងបែងចែកជា3ក្រុមគេថាក្រុមប្រឹក្សាពិបាលដូចដែលយើងបាននិយាយអញ្ចឹង management ហើយនិង staff personal personnel both គាត់មានសិទ្ធិតែអនុម័ត policy ទេបាទអនុម័តគោលនយោបាយគោលនយោបាយគាត់អត់មានសិទ្ធិអនុវត្តទេអត់មានសិទ្ធិមកដឹកនាំទេបាទតើ management នៅក្នុង management យើងបែងចែកជា3យ៉ាងតែប៉ុន្តែខ្ញុំមិនដឹងទេប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងតែសម្ដីសាវនកោទ្រឹស្ដីសាវនកម្មគឺសរុបយកមួយសិនជារួមគឺចាំតែអនុវត្តតាមគោលនយោបាយហ្នឹងឯងគាត់គ្មានសិទ្ធិអនុម័តទេគឺលោកទ្រិតវេគឺគាត់បែងដាច់ចឹងមករបៀបដូចតែយើងសភាឲ្យនឹងរដ្ឋាភិបាលចឹងបាទហើយនឹងstaff គឺដើរតាមអ្នកគ្រប់គ្រងនឹងដើម្បីអនុវត្ត policy បាទបុគ្គលិកគឺត្រូវតែដើរតាមជាអ្នកដឹកនាំនឹងបាទអ្នកគ្រប់គ្រងតលស្ថាប័នមនុស្ស3ក្រុមអញ្ចឹងគាត់កំណត់មួយទៀតថា five component process គឺសម្បត្តិសិទ្ធិទាំង5ឬក៏យើងនិយាយចំថាជា internal control policy បាទបាទ policy គោលនយោបាយគ្រប់បែបយ៉ាងផ្ទៃក្នុងទាំងអស់ដែលបតអនុម័តទាំងបាល់ម៉ានតម្រូវអ្នកគ្រប់គ្រងត្រូវដើរតាមនឹងបាទដើរតាមនឹងទៅអូឌីតមានអុបជេកទីវ3ដើម្បីទទួលចាំមើលទី1គឺពេលដែលអ្នកគ្រប់គ្រងអ្នកទាំង3ក្រុមធ្វើសកម្មភាពទៅវាតែងទៅប្រសល់ដានបាទដាននឹងដែលខ្ញុំនិយាយរឿងបាត់ចិត្តហ្នឹងណាបាត់ចិត្តហ្នឹងចំណាយគ្មានសកម្មភាពមនុស្សណាដែលធ្វើឲ្យគ្មានចំណាយទេអត់ដែលមានត្រូវតែមានបាទអញ្ចឹងចំណាយនឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យដាច់ឆ្នាំឡើងចេញជារបាយការណ៍រញ្ញវត្ថុបាទយើងមើលឃើញសិតលុយលុយលុយមែនសិតរញ្ញវត្ថុលុយបាទអញ្ចឹងឃើញរបាយការណ៍រញ្ញវត្ថុហាក់បីដូចជារបាយការណ៍លុយតាមពិតមិនមែនទេ
คือระบายการณ์ได้ยืนลุยมือปนเต้าไปฉลองไปจังเคยปีสกรรมเพียบเนี่ยถึงใบคือสกรรมเพียบบ้าสกรรมเพียบเธอเพียบไหมตามโพลิซีนั่นที่อะไรเงี้ยใจเงี้ยเงี้ยใจหยอดบานบ่จังเตยตามโกนโยบายยืนจะเสียไปดาวมาบ้าจังเว็บบอร์ซอลตกด้านเว็บประกาศบานได้เชียวไฟแนนซ์สเตทเมนต์ได้ระบายการณ์ทุกอบจิตติวตีปีคือเนี่ยกรุ๊ปกรองต่างบ้านเนี่ย มันดูทางใบกรมตาตามโพลิซีนั่งเทือย่างไม่ห้อยสำไรบ้านอาตาเอฟเฟนซีเอฟเฟกติวเนสนู้นบ้าประสิทธิภาพนั่งเพียบสะสมบ้าขย่มเจียกำหนดบอกขย่มใจจริงหยุดบูนเอฟเฟนซีเอฟเฟกติวเนสประสิทธิภาพอีโคโนมายไฮนิ่งอิมบราสบ้าสันซอมสันใจสันซอมใจฟู้ ให้นังสะปรบัตกาเยี่ยมเยี่ยมดักรีได้ลงทันเดินทางนุ๊กสะปรบัตกาเยี่ยมเยี่ยมบ่าสกดมในยกรรมสกดมรูมเนียให้โอดิตอบเจติวที่ใบคือจังบ้านมนุษย์จังใบกรมได้เธอตามโพลิซีนั้นมันอาจเงี้ยเชิงปิดฉบับหรือคัดบอดทานหรือกิจสัญญาเนียบอสังคมบ้านนี่ บ้านเนี่ยแต่เธอตามบ้านจังโลกสตรีทเวย์ก็ท่าเงี้ยซ้อยว่าไปดับพลับเมื่อคอมเพลตามนึงเคยจะมาหมอบูนเมียนหายอะไรนึงบันโยมอ่ะดับตามได้ยินยีตาอินเทอร์นอลคอนโทรลโพลิซีอ่ะปีปัวตาเปียคอนโทรลคอนโทรลทีนี้มันเหมือนจะเปียตัวเป็นได้เปียนั่งคือเปียอาตากรุบกรอง ไอ้เปี้ยนี่ตระบาลกรมประชาจิตแก่ในกัมพูชายังปิดพิษซาเนี่ยดึงตอนนี้ครั้งนะตมบอมเช่นเดียบเปี้ยกรุบกรองจังหวะท่าอินเทอร์นอลโตรโพลิซีกินยี่ปีโกนโยบายกรุบกรองในขนมบารบังกับเพียบบ้าอันนั้นเหมือนแมนเมียนตายเมียนไอคลาสเตอร์ที่มุ่งสตรัทจิตพลานในหนึ่งมอง เธอตามแบบแผนการยุทธศาสตร์บทสมัยยัยเธอตามเนี่ยกรุ๊ปกรองไงบ่ากี่จูลเมาให้เธอเธอตามนั่งคอกนั่งอัดบานบ่าตีปีโดยเจียบทบัญชีตีขนมในขนมยืนจังเมาปีโจลเธอกาเมาหมานเจงจังตั้งวิสัชจังอัดบทบัญชีจังใส่เธอท่าอินเทอร์นอลโตรโพซีนุคือ เมียนบับหรือขัดบอดทานสตรัติจิกลานนี่บอดเป็นเชียบตีขนมสหสุภาไอสหกันและคันติกะบ้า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 บ้
nên nếu vậy thì bây chưa bằng thọ thiệt bạn sống cả nhà sống ra một phần sân. Cảm ơn khi đi, nói một chút lúc nhẹ đào CJCC chưa mà chấp mặt đồ bằng đồ xã hạ kinh nâng cùng rít ạ chi việc cầm Club hạt bàn sốc hạ chưa cần lãnh bạc cáo sốc hợp hiệp nâng chùm nuôi Mùn tí bệt thông minh và chậm. Và tôi sẽ nói chuyện cho tí cơ rục khi nhóm bà chú ấn thú xong ăn nhạt bằng to xong phía tới việc khám mừng tăng phí rút nâng không cầm bí tí bí phía xa thu được cách chưa bằng to tiền. Và lục bà ra bánh mình chỗ lục mình đến đây là chỗ lục street show và lục street show street và lục street way và lục street lục street way nó bởi street nó có play way way nó có play được kia bỏ một cái máy mà bà lấy trong trang xu chơi thom một đá nơi không cầm hôn cái đó cái lại nè cái đó bữa sinh giờ dường chặt bên châu nó sao mà nè cam châu từ vì ai bàn hà thế bộ ấy mà nó khá thấp từ miền sài thiệp đó thì miền nè mà chua chăm mưa giống như cao ai ở róm con mình lo smok smai mua mà bọn có bánh hạp xinh xinh cả làng rồi vì à chắc là nó chỉ bánh hạp trộm à nó chỉ nói tìm mùi hay chấm xua sà rộp thêm một đón được xa phê về liệt lấy
mình mới lục ra và lược láng lục đất còn lược láng thang miền sợ còn nặng cam khang nông miền khang cai vì chẳng nữa mới chỉ chậm bạch miền nông miền cai hà nông là cai vì khóc niệm mà bà sôm sôm pi sôm nồi được bà sôm chơi bà còn lục thừa kén bà mà đoàn tiến bà ta vẫn sôm chơi lại pi pi khóc niệm rồi miền khang nông hay là khang cai khang nông khang cai bà sao nặng cam sao nặng co khang cai cứ chỉ sự tham ăn ai cái đấy chỉ cầm hôn mới ai cái đấy đại tài tăng lang đòi cầm bậc thập ba chấm nốt ao mà chạm bị hấn đại tài tăng máu đã bị thưa ca từ bên đồng viên đồng lấy không được giải pin cà ri bạch chạy nam mùi ai thưa ca sản phẩm cam được giải pin mà chăn nằm rồi không được giải pin mà chăn nằm này là bởi vì đồng lấy tất cả những cái được pin chăn nằm được bảy chăn việt sai từ lứa ca cho cha không còn trả nên hàng cài dùng như pin hàng cài hay đầm rời ca nó đời xa ta miền lệ bị ăn chuông cá đời xa dương đồ si châu khné nên không chuyện nào bị hấn bà rứ co mà chạy hướng của ban mau nơi nông bẹp pon không có bông cái cam một robot thế mình chẳng có tươi tay tăng nơi cái này đi có ai kiểu đi hàng cài đường mau bà đã bây thì cả về lại hai chuyện một cái mới tiết ở nhà thơ là miền sầm đất cách ở nhà thơ ở nạp chia ba nơi nông một robot để dùng đồ gì đó lục đầm rứ ở miền cả hai vì đầm lại ai kiểu đi tạm giờ sao mà thừa sản phẩm phải chăm chăm đấy nó cứ chỉ chụp bắp tập lóc đầm rơi thay mà đó và hay khang khăn ông vĩnh cứ chia sẻ đây chỉ là chất rồi bỏ đi thế bỏ còn một sao bị ba này để đặt chân nơi dân là càng các công bằng thèm này đợi xa tại trường cá bắt đầu bắt cá nó vì thôm pí vì miền hà nị phây phú chắc cái đại dân là cá đầm bấy nâng thưa cá tụt bên đất chia bằng to bằng to đã hay nhật chiên sao lại cầm hàng cái này cái này mà vì hàng cái nó còn mau mà chăn năm mà đo ngay thì đấy sao lại cầm tay nó cứ tha thưa kịch ca đang chia bằng to miền thái là ca đây là ca tụt bên đất vì đầm lá nó chia bằng to đôi lục miền sa tha đạ poli mình lại chua chạm mờ chứ người và tam vật tới miền lệ cái nạn việt nam vận tải chỉ tu tới tì quát mấy đôi poli để phạ cái bán này và tu này tì quát còn mưa ở khơi đăng tha ăn vào tam rồi cũng mình ăn vào tam miền hà nội phi cua cũng được cua tiệp bắp bên á hay còn đi cá nắng tới còn một sa vị bà còn đôi đi cá nắng tới cái nào cũng loại đăng này và bên đây con mình miền tôi này tin là cả đạp pin này kia đây cả đạp pin này nó cứ tranh pi còn một sa vị bà tranh pi cái nào cũng loại màu anh đấy nông ca đây và chân còn đây là tam đàn mới từ bây bây tiệp mưa sạc một phép nâng pan cá nâng từ việc khổ mình yên mấy rồi ai làm yên ấy chẳng hạn này chỉ biết cứ thay đổi từ lời cả nó vào từ tam chấp bập từ tam chấp bập còn vô bài bị còn vô bài chấp bập từng lớp pan cá đại bàn đại tranh nâng và mấy đại hay tam cả prapra tuần thiên miền sạc tập tiệp này hay miền hà nội pi này nông ca nó vào nâng giảm mạnh và cái đại chấm đại cho nó cứ thay từ cái vị tầm lại cái phần cục cùng tỷ đồng chương tây khnông mà này còn vô bạc khai bị thời cài nông đại và còn vô bạc khai bị cầm hồn bị cầm hồn và đại miền cả đồng bằng trên bị cầm hồn trong bên nhận nơi hàng cái dương thời thì chul bị cọt cái chul bị cái màu đại băng chỉ hệ lạnh vật thụ chỉ phi hay chỉ phi từ tháng một hết cầm hôm cầm hồn hay tại tông tới nâng ca lồng bạc mình và ca lồng bạc trong sân chỉ cầm hồn đại toàn miền sao lại cầm tây khnông chỉ bị xét và chôm chỉ chán nó cứ sao lại cầm tây khnông nó đại miền nẹt cầm bông tại ảo bọt mà đã hay miền nẹt tại tam mơ vì đầm lầy và đã nó cứ cái là chỉ tu tới để khi mưa khơi tạm bọt bị sao nó cứ tha nẹt đại ảo bọt nó miền là rắm đôi mình xây dựng nóc này nẹt tam và hai tây khác cứ tha tu nửa ti được bao sao đã có tây ban khi mình xây chỗ chết đấy khi mình xây chỗ chết khi sập chỗ khi phây và có phần đấy khi mình chọn chỉ để cả nên là bây ai bằng bồn đại chỉ một lực của đội chỉ cần lại cũng bạn chưa bị sao đã tầm khăn này sao đã cầm tiền không đi cứ chỉ dùng là cam mới tầm khăn là tam phút percent và khi nhôm chỉ cần lại cũng không miên dùng là cam miên hai platform mới tiên còn cả chui bị nứt tam đan nó cứ ta chui cái ca khi nhôm là ngày tụi tôi là tí dương chỉ để cũng không cứ dương tươi trút bị nứt tam đan nên vì đầm lại để cái ca là không một ngày chọn cái áo này cái con này lục thu bạn được láng nó tạm buồn lắm cứ không dương không nên vì cái cũng không nên vì một đất thì ta chỉ tới ăn vắt cô ca năng này chỉ một ngày năng này và đã dương biên duyên là ca bằng thai mới tiết đại chia xem lại cảm tình nó cứ ta chui dương mưa nắng chui dương chui chạm chỉ kể dương chui bằng hai nhưng ta dương cũng cùng ta là tranh vì vậy là chỉ cần lon chụp bằng đại dương bạn đã hái đưa gặp việc khác cầu chui dương buồn chùa khác cả đạn chụp bằng chỗ nó an toàn cục còn điện đấy còn an toàn cục còn đấy an toàn miền bắc rất là biết thế còn chui vì tầm lại là ở tiền cái tham miền miền nước khoa khăn này đấy cái tham weakness nơi không là internal control system nơi không bảo quản cục còn thì không bảo vậy nó cứ là nơi miền khoa khăn chứ còn đó chỉ ăn đủ xa nên là bây ở dương vừa cả cài prai bằng cả nước chụp bằng thay bằng thay mới tiết nó cứ ta chui dương bạn lúc đó miền bắc mình tha ở đâu chụp đang bằng cả sau đó cảm thấy không nóng
miền cái này khá đấy miền là rong mình sẽ nọc bạn chắc là lúc mà anh miền bị thi sa mấy tầm bay thua cái là rong mình sẽ nọc đấy nó về liền đặt sau này cam tới nữa rong sẽ nọc bạn chưa sụn nữa cái này đi miền lệ cái đạn pi yang đại sầm thành đại khi mới khuyên thà tam bản bị sợ của khi em không niệm chi sa mạn có luôn anh phong chỉ với thiên sa mạn cam tiết hay chỉ kẹt này chút để thọp được nom còn vàng nghề tiền lệ cái đạn pi yang đại sầm khăn là bay ai sát ban tiếng mưu mình miền cà phê khai mình miền cà rơ an mình miền cà sọc phơm từ đó sản phẩm thì nó cứ tha tu nè ti rồi bọc trong được sao phải ba nâng à kẹn để dụ sản phẩm nông đường nó cứ tha từ thưa cả nai nòm thưa cả ấp rum bẩn dơ pi sản phẩm khăn nâng tu nè ti rồi bọc sản phẩm thì nó tha vì sản phẩm vàng mấy bị chui mà sản phẩm ban như vậy mấy bị chui ở cái ca nhưng từ mua chụp chơi vàng đôi mà đấy bà pru person bảo mình miền dân là ca này tí về thưa ở dương miền cà chọ là vén về thưa ở dương miền cà bà đã chế được nó cả được nó cả cục nó rồi bỏ dương chứ vì chỉ dân là ca mà dương khơi quá tha chỉ đầy đầm dương muối chịp nay chỉ mọc bao nhiêu mùi đã chui cái thà bắt đo nơi sảnh nhà ở dương làm bây giờ thứ cả khai tầm rồi chứ cái thà tuần này thì mới được bọc cái nạc lục cường nâng cầm một sợi bắn bình dương mau sẽ thắp hành thằng mù ở dưới pi tuần này thì này hay tp dương bớt xanh dương chỉ để ai chip nơi sao mà nạc cắm nó có dương tới thưa ca bằng to nơi cả ốc rung nâng này dương công thà tới trăm thà chập trăm thà mớ dương tới cái thà dương bình dương và dương thà dương mình nâng nơi không stage thà đậm nạc cắm này cả sản phẩm cắm nó chỉ mình planning stage, pre-audit, cái hay pre-audit cả nghề muốn về chọn tới nó, và chẳng những từ thời ca này nó bận rộn vì nẹt đẹp còn như hay audit nẹt đại từ bản kỳ từ audit nó ở bản rộn ông vì sự đặc sản khác ông vì tuần này tí kết quả đẹp còn phải là cái khá ai cái sai cái này từ ca dạng nào cũng cứ tha dương tập chỉ môn có mọi còn mình cả phải khai và ở quân lục bộ ra và nghệ mỏ lục bình định bình đã lấy chất chào với lục bình định ai biết chào hay đầm bay vọt về đầm bay thưa sau nạn cam đằng ta dương trời phơi lại việc mà tại lục bình định đầm bay được nông ăn có thêm mùi nữa bạn muốn từ đó chúng nói nâng ngò chúng trong diện tích bắt thêm từ lơ ở vây đại lục bồ đà ban miền sa nâng người ta dương ban đăng cái tàu audit viêm miên ốp hết ở viêm miên objective bay cứ sau nạc cam từ lơ bài ca nhận thô sau nạc cam từ lơ product bắt ca đã operational audit hay nâng cái ta compliance audit audit từ lơ chấp bằng financial statement audit là bài ca nhận thô sau nạc cam từ bài ca nhận thô vì cứ chỉ tua được tí bóng external auditor sau nạ có tay khăn vô tha rủ bái ca rãnh vật thô vì anh dê bị rãnh vật thô vì anh dê bị lối con ta cũng bị chlo bị trang khơi sẽ cảm biếm lại thằng bay nâng thơ đây.